I am 60 years old. I live in Horsens. Right now I work on Melgaard. Hallo, ich heiße Nana. Ich komme von Danmark. Ich wohne in Horsens und ich arbeite an Melgaard-Feste. Melgaard-Feste. Ja. Ich bin 16 something Jahre alt. I'm very happy to know Roxy Talabansky. I always call her Roxy Talabansky. Like the very bad people in Iraq. I don't know what it is on English and Dutch and German and what else. And no Danish? What? The same in Danish? Jo. Hej, mit navn er Nana. Jeg kommer fra Horsens af, og lige nu arbejder jeg på Melgaard-Feste. Jeg er meget glad for at kende Roxy Talabansky. Jeg plejer at kalde hende Roxy Talabansky. Det er hun meget glad for. Farvel. Bye bye. God hejse.